See, kui põhja jäämeres enam jääd ei teki ja jääkarud ei saa enam hülged kätte, see on kurb neile, see on kurb veel mõnele liigile. Aga kui Arktikas enam jääd ei teki põhja jäämerel, ehk teise sõnu, kui meil siin enam üldse külma talve ei ole, siis võib kogu maailm seisma jääda. Suviste kuuma lainetega kaasnevad terviseprobleemid on järjest aktuaalsemaks muutunud. 2012, the hottest year on record. Euroopat on tabanud kuuma laine. 2013 was likely to end among the top 10 warmest years. Täna oli kõikjal Eestis erakordselt soe ilm ja sündisid aasta kuuma rekordid. 2014 was not just a hot year, it was literally the hottest year. Mitmel pool registreeriti eile ja täna selle suve sooja rekordeid. 2015 was the warmest year on record globally. Norras purunes jaanuar. Ameerika Ühendriikides on ees enneolematult kuum nädalavahetus. 2016 was actually the hottest year on record. Tallinnas purunes 6. juuni sooja rekord. 2017 was one of the warmest years ever measured. Euroopa ägab kuumalainal. 2018 was apparently the hottest year ever recorded. Austraalia rahvarohkeimas piirkonnas kuulutati seoses rekordilise kuumalainega välja eriolukord. 2019 was the second hottest year on record. Portugalis ja Hispaanias oodatakse uut Euroopa kuumarekordit, nagu temperatuur võib tõusta kuni 50 kraadini. 2020 has tied as the world's warmest year on record. Kuus inimest on surma saanud kuumalaines USA. Austraalias Sydneys registreeriti kõige aegu. Ilmast rääkimine ei ole suusoojaks jutt. Ilmast rääkimine tähendab meie tervisest rääkimist. See on sellest rääkimine, mis on meie toidu laual. Nii et kui me räägime planeedi päästmisest, me räägime iseenese heaolu päästmisest. Lodevus toob tagajärje. Toob tagajärje. Ekstreemsed ilmastiku lähtused. Tornaadod, trombid, orkaanid, jõged üleujutused, äikesed, ülitugevad tuuled, tsüklonid, isegi trombid, neid tuleb juurde, võime teie lubada. Kinnitage katused korralikult. Ilm ei ole see, et me vahest külmetame või vahest on jalad märjad. Ilm on see, mille pärast algavad sõjad. Selleks ei pea olema üli inimene, et seda mõista.
Pariisi kliimakokkuleppe alusel me peaksime nii toimetama, et maakera keskmine temperatuur ei tõuseks rohkem kui 1,5 kraadi võrreldes tööstusrevolutsiooni eelse ajaga. Eesti on kõva tegija. Eesti keskmine õhutemperatuur kasvab märksa kiiremini kui maailmas. Meil on 2% piir juba ammu ületatud. Arusaam sellest, mis üldse on, on omandanud ju puhtalt religioosse varjund. Üks ütleb, mina usun kliimamuutuse, nüüd mina ei usu. Kumbki ei ole teaduslik lähenemine. We have a moral obligation. I will not sacrifice tens of millions of jobs, thousands and thousands of companies because of the Paris Accord. We have done an incredible job environmentally. Ja vahest on see hind, mille nimi on ebamugavus. And try to put pressure on people in power. Look at China, look at Russia, look at India. It's filthy. I have stopped flying and I have gone vegan. I have a shop stop. The UN has made clear climate change is now at the heart of its global mission. Unequivocal evidence. This is all wrong. I shouldn't be up here. For more than 30 years, the science has been crystal clear. How dare you continue to look away? Whether there is no vaccine to fix the planet, 2020 has proven human beings are capable of drastic action in the face of a crisis. Inimkond ja ühiskond saab kliimamuutustega kindlasti hakkama. Aga siis kui tülli ei minda.